Mae angen dechrau newydd ar ein cymunedau ac ar ein cenedl, wedi blynyddoedd o ddiffyg uchelgais Llywodraeth Lafur Cymru a dinistyr polisïau llymder Twriaid San Steffan. Mae angen dechrau newydd nawr yn fwy nag erioed, wrth i ni wynebu'r argyfwng iechyd ac economaidd fwyaf o fewn cof. Mae angen llais newydd yn y Senedd, i sicrhau bod yr hyn sy'n effeithio ar gymunedau yr ardal hon yn cael ei flaenoriaethu ym Mae Caerdydd. Fe ddes i'n aelod o Blaid Cymru gan nad yw'r gyfundrefn wleidyddol bresennol yn galluogi pobl Cymru i sicrhau dyfodol llywyrchus a theg. Mae fy ngwleidyddiaeth wedi gwreiddio mewn ymgrymuso pobl. Dwi'n gefnogol o'r traddodiad sosialaidd, cydweithredol, cymunedol, democrataidd sy'n cael ei arddel gan Blaid Cymru, fel llwybr allan o angen, tlodi ac amddifadedd, tuag at lewyrch a hunan hyder, model sy'n wahanol i un y pleidiau sydd am ganoli grym. Mae creu tegwch cymdeithasol, diogelu a datblygu'n economi, amgylchedd, diwylliant a'n llaeth, drwy egwyddorion o'r fath, wrth wraidd amcanion Plaid Cymru, am gweledigaeth i. Drwy gryfhau am meithrin y gweithiau yma, bydd modd creu cefnogaeth ar gyfer hunan lywodraeth lawn, a fydd yn rhoi'r gallu a'r grym i ni i gyd greu a chydffurfio y Gymru hon. Fy mlaenoriaethau ar gyfer y rhanbarth yw datblygiad economaidd gwyrdd, mynd i'r afael ag anghydraddoldeb cymdeithasol, datrys yr argyfwng yn y gwasanaeth iechyd a gofal, a chynnal a chefnogi ein diwylliant a'n llaeth. I wneud hyn, rhaid i ni ennill etholiadau ar bob lefel yn y rhanbarth. Rwy'n addo helpu i wneud hynny drwy recriwtio aelodau newydd, cefnogi ymgyrchoedd lleol a llawr gwlad, a defnyddio gwybodaeth, profiad ac arbenigedd ein haelodau. Rwy wedi fy ysbrydoli gan y sgyrsiau rwy wedi cael gyda chi dros yr wythnosau diwethaf yma, dros e-bost, dros y cyfryngau cymdeithasol a dros y ffôn. Gyda'n gilydd, gallwn greu dyfodol newydd gwell i'n cymunedau ni ac i'n cenedl. Cefnogwch fi, fel y gallai fod yn llais newydd dros ein rhanbarth a thros Gymru.